Body sabi read for night. The way I dey see you, be like say na daytime reader na you be. Yeah, I dey read for daytime. Eh, na you wan fail. You see am? No, I no be that kind person. No, you dey read for night. Hello, people. Is your friend Lady C. How you doing today? I hope you're good. Standing with me here is a beautiful girl who said she need my help. That's why I'm here. I'm here because of her. I want to help her out. So before then, before giving her the time, I want to sincerely say thank you to all my fans who has been watching my videos, liking, and above all commenting. You guys are doing amazing job. Thank you and keep doing the job. My friend, abeg, wetin be your name? Ella. Ella. Ella, abeg, wetin be the problem? Tell my audience exactly wetin be the problem wey you bin dey tell me. E get one girl wey we meet when I go write post-UTME. We come gain admission the same time. Okay. So now we don enter school. She come say she no get house to live. I come accommodate her, say she go stay for the now, then she go go back, she go find her house where she go stay. Okay. I come allow her. But recently now, she dey disturb me too much. Anytime I dey read for night, I no fit read. She dey snore well. No way, and e dey very loud. I dey approach her, she go still dey complain. I dey tell her say make she try, she dey disturb me. Control the snoring. But she no dey fit control her. When I talk, she go dey complain. So I just come for advice because I wan pursue her for the house. Only me no fit tell her by myself. So I come to come tell you. You dey feel bad to tell her by yourself. Yes, yes. But the thing now, you no fit endure am again. You na year one una dey like this. Yes, yes, yes. Na which course you dey do? Medicine. Which course this your friend dey do? Theatre arts. Theatre arts. Yes. Eh. So e mean say theatre arts people dey read book. I no know for how, but she no dey ever read at all. I no know how she dey read for afternoon, but I no dey ever see her dey read. When I wan read, na she go come dey snore, dey disturb me. Ha, medicine no be course wey you go come carry dey play with person o. Yes, ma. This house na who pay this house? Na my house o. Na your parents? Yes. Pay the house for you? Yes. They say make you stay with person? No. And they no even know say I don accommodate another person inside the house. And I no fit tell them, because if I tell them, na complain they go complain. They go even vex for you na. Yeah. How your parents don struggle carry money pay house for you, and they no tell you make you pair the house with person, because na serious course you dey do and you need to read, abi? Yes. Na im make dem pay the house. They even pay am outside hostel. Yes. So that you go dey comfortable to read. Yeah. That one, if you fail exam, na you wan fail. That one no concern them, but at least they dey make sure say you dey okay. You now on your own, na you go carry this girl take put for house, as she no get where to stay for the meantime. Yes. This your friend, is it that she no get parents or wetin? She get o, dem say they never get money for now. Say they go find way. They say they find way. Na make she say make she just dey stay for now. And then when you dey read, you know wetin you go dey do? I go advise you say anytime when you get up for night to read, wake her up, tell her say get up, make we read, so that make she sit down follow you read. You know say if she dey awake, she no go dey awake dey snore. Na person wey dey awake no dey snore. So if she dey read, she no go dey snore. You don try that method before? I don try every method. Even if I wake her, she no go see. No dey gree. She no go gree. She go say make you leave her. Yes. She wan continue her sleep. Yes. Say the sleep dey sweet her. Yes. So now you wan make I help you? Yes. Make I call her? Yes. Then I wan help you tell her say you no want her for the house again. Make she go find house. Yes. And even if na hostel sef, make she go pay stay. Say you no dey concentrate again. Yes. Ah, how she go feel now? She no go feel bad? She no go feel bad. Na me dey ask you to help me. Na you don make up your mind? Yes. Say make she go. Yeah. No problem na. So you get this your friend number? No, I'll go house go call her. You go go house go call her come. Yes. Then she go come meet us. Yes. No problem na. You go go call her come. Make I help you tell her so that make she free you. Make you fit concentrate, read your book, make you pass your exam, abi? Yes. So that when you fail, you no go get any excuse, anybody to blame o. Yes. Eh, no problem. You go go call her for me. So guys, you've heard the story. She's going to call her friend. So once she call the friend, we'll just relate this news to her. So please stay tuned. Thank you. Ella, you don go call her? I don go call her. She dey come. She dey come? Yes. You no tell her anything? I no tell her anything. Just tell her say person dey call her, make she come. So she don promise you say she dey come? Yes. No wahala na. But this thing wey you dey talk, eh, you no do well. I dey blame you, eh? Ah, Ella, wetin happen na? This one wey you just come house, come hope say we dey, wetin dey sup na? Abeg, abeg, I no wan hear anything. I no wan talk to you. I no wan talk to you. Like this, wetin happen na? This aunty go tell you my mind. Ma, abeg, wetin dey happen? Ah, good afternoon, friend. Welcome. Thank you. Wetin be your name sef? Queen. Queen, welcome. Thank you. As I see your expression, so you know this person, abi? Yes. Who is she to you? Na my roommate. Your roommate? Yes. Okay. Your roommate come with one complaint o. I no know how you go feel o. Your roommate come with one complaint. She say make I help her. No feel say na me dey do this thing o, na your roommate. She no know how she wan take tell you, na im make she say make I help her tell you this matter. So na im make I dey here o. So no be me dey talk am, na your roommate na im dey talk am o. Your roommate talk say you dey disturb am. Say na she call you, say make you come follow her stay for the room, the house wey she rent. Fine, you don come follow her stay. But say e get something wey you dey do wey dey worry her. Now, she no dey fit concentrate. She dey get up every night to read so that she go fit meet up to pass exam. But say you no dey gree dey get up read. Every night, you dey snore, dey snore, dey snore. She no dey fit read. So because of that matter now, she say make I help her tell you say, abeg o, abeg with abeg, make you no vex o, abeg, say make you leave the house. So, Ella, na because of the snoring. I think say I go try now. E dey disturb me. I don tire. Abi, if I comot for your house, see, I go go now. My parents never get the money. Abeg, ma, at least ma just stay for only this year. E don too much. My parents go hear am say they go complain. Abeg na, Ella, if I comot for your house, see, I wan go. Say you dey help me. I no fit. Ella, abeg na, Ella, abeg. Aunty, abeg me beg her, abeg. If I comot for house, see, I go stay. If na snow, abeg, I go try, abeg. Abeg, abeg na, abeg, aunty, abeg me beg her, abeg. I don't know. Me, I no, Ella say e dey worry her. Ella say e dey worry her. Mo say, I wan stay now. I don't know. I don't know anybody for here. You see me and you just start school now. Ma just finish this year, abeg. I go find, I go save up, abeg, abeg, Ella, abeg. Disturb me too much. Abeg, ma, abeg me beg her. Abeg, ma just stay for only this year, abeg, abeg. Ella say if you stay, say she go fail. Abeg, abeg me. If I no go, where I wan go now? Where I wan go? I no know where I go go. Abeg, na Ella, abeg, just help me. Just help me, abeg. Abeg, aunty, abeg me beg. I no know now. See, if Ella tell me say she no tell her parents say she carry you put for house o. No, see, because she wan help me now. So if wetin make when she dey wake you say follow her read, so that at least, because person go don tire na, the stress. Na lie, na lie, na every day you dey tire. So the stress, every time as you come back, stress go come hold you. You go just tire sleep. Abeg, just try. Wetin we go do na? Anything. So wait, you dey read at all? You dey read at all? Ella say you no dey read. Ella, she dey read. She no dey read o. Which time wey you dey read? Abi you dey deceive her? Ella, I understand this kind matter. E be like say for night you go come deceive her, you go sleep for night, dey snore make she no read. Then for afternoon you go go hide. When Ella dey go lecture, you go go hide for somewhere dey read. Because no be everybody sabi read for night. The way I dey see you, be like say na daytime reader na you be. Yeah, I dey read for daytime. Na you wan fail. You see am? No, I no be that kind person. No, you dey read for night. You dey read for day. Now, day, night time now, when Ella suppose read, you go come there dey snore, dey snore. Now she say she dey wake you, wake up, read now, so that, and na deep sleep na im dey make person dey snore too much. Now wake up, if you dey alert dey read, you no go fit dey awake dey snore. Dem don see person dey awake dey snore before? So now when you don go hide for daytime read, for night you go come, come dey snore, dey give Ella, you no go let am read. Me, I no get wetin I wan beg you o. Na wetin Ella say ma tell you now, dey tell Ella, oya, over to you o. Me, I don finish my own o. I no want again. Comot for my house. Only this year na, abeg na. If I go for here, I wan go na, abeg na, Ella dey beg you. Comot for my house. Aunty, abeg me talk to her. Me, I don talk my own finish o. Now, okay. So now wey you, I dey wicked. Wait na, abeg, ma na just okay, you no dey wicked. You know, na unconsciously na the thing dey happen. Maybe I no know. You no know. Abeg, abeg, ma na help me na. Na wow. See, I no know wetin I wan talk for this matter. Where your parents? You get parents? Yes. You get mother and father? They no dey financially stable now. Na im make she say she go help me as I talk to her. So dem dey, but dem dey aware say you get admission, you don resume school. Yes. Even though they no dey financially stable, make dem go find way now. Wetin I go advise you be say, call your parents, abeg. Call your, now if Ella fail, na problem. Ella go even when her parents go vex for her, Ella go blame me say she call me, I no do well for her, abi? Yes. So, and now she no fit tell her parents because she no even tell her parents say she wan carry you put for house. As her parents dey sacrifice, go rent am. No be say her parents sef too get. Abi your people too get money? They no get, so they manage. Who na say they manage, yeah. But they sacrifice to go get you apartment, yeah, so that you go fit stay read. Now she don help you like this, and you no even fit at least maintain the help. Eh? Wetin you want me to do? Call your parents now. Call your parents now. Abeg, I go find way. Ma just stay small. I go find way na, abeg na, abeg, abeg. You know, you know say first semester, especially medicine for that matter, If she want to be a good student, her year one result sef is very important. Now, if you come dey discourage her, dey snore like this, dey make her dey distracted. How she wan take read to pass exam now? Ah, abeg, make una help me now. I go change small, make una help me. How you dey plan to change? How you dey plan to change? Help me na. Help you as you know. Anything wey I go fit dey take wey no go make me dey sleep deep like that na, abeg, make una help me. Abeg. My sister, see. Abeg, if I comot for there, where I wan go? But call your parents first now. You just dey call your parents. Ngba, you know wetin you go do? Tell your parents say your friend don pursue you comot for house. Say because you dey snore. No, no, anything won't be. Abeg na. No, even if say na hostel sef, at least hostel no cost reach house na. You go fit carry your snore go hostel. If you like, vibrate the house. Roof, remove am. Carry me go social media like this, abeg na. Yes, you don come now. She no fit now. The thing don tire her now. She no fit endure. So I want to hostel na, you just help me na. See, hostel no cost, eh, hostel no cost. Tell your parents say at least some hostel dey for 10,000, some 15,000 one dey. That one sef, you go tell me say your parents no go get 15,000 to pay hostel for you. Is that what you're telling me? Eh? Person dey send pikin go school, you no go prepare for the pikin. And no be say I no too blame you, eh, my sister. No feel bad. So sorry say I dey talk like this, eh. No feel bad, abeg. I understand when this money wan embarrass person, na so e dey be. But at least your parents wey send you go school, they know say you need this help. Even if na hostel, make dem go pay for you so that you go fit stay. Because this one na the bad one, snore. If na even any other thing, e for endure with her, abi? E for endure with her. But this one now, she no fit. I no know. Just call your parents, abeg. Yeah? Call your parents. Abeg, ma, just help me now, abeg. Ella, just help me, abeg. I don already make up my mind. I no go fit again. I no go fit afford to fail. Ella say she don make up her mind and she can't afford to fail. There's nothing I can do about it. Call your parents and tell them the situation of things. Tell them say na so your house matter don be. So make dem send help come. Even if na hostel, make you get where to squat your head. But for the meantime, Ella, I wan beg you, for now, since already na you dey endure am since, make we just give her, even if na a month time, eh? At least 1 month, make she take call her parents, make dem arrange, even if na hostel, make dem arrange am for am, make she go so that you go fit concentrate read, yeah? Abeg, ma just beg you that one, make you accept that one for me because of me, yeah? Abeg. So try, tell your parents this, tell them say like this, say you no get where to put your head. Tell them say your friend don chase you out, you no get where to put head. Make dem try find way in a month time. Make dem raise money, pay hostel for you, yeah? I go try. Thank you. Thank you. You're welcome. Thank you. You're welcome. Just endure with her, yeah? So guys, you've heard the story. Una don see am. If you have any comment for these two friends, please drop it at the comment section. Thank you.